Sei un maleducato, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello, la vedi questa mano, la vedi questa mano, la vedi questa mano, la vedi questa mano, sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello, la vedi questa mano, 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 Sto cazzo che ti chiedo scusa Sei un maleducato Sei un maleducato Monello Monello Sei un monello La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa Sei un maleducato Sei un maleducato Monello Monello Sei un monello La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello, la vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa Sto cazzo che ti chiedo scusa Sei un maleducato Sei un maleducato Monello Monello Sei un monello La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa Sto cazzo che ti chiedo scusa Sei un maleducato Sei un maleducato Monello Monello Sei un monello La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa Sto cazzo che ti chiedo scusa Sei un maleducato Monello Monello Sei un monello La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello, la vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? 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 Sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato! Monello! Monello! Sei un monello! La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa. Sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato! Monello! Monello! Sei un monello! La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa! Sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello, la vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello. la vedi questa mano? la vedi questa mano? la vedi questa mano? sto cazzo che ti chiedo scusa sto cazzo che ti chiedo scusa sei un maleducato sei un maleducato Monello Monello sei un Monello la vedi questa mano? la vedi questa mano? la vedi questa mano? la vedi questa mano? sto cazzo che ti chiedo scusa sto cazzo che ti chiedo scusa Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa. Sei un maleducato, sei un maleducato. Monello, Monello, sei un Monello. La vedi questa mano? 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 Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello, la vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello, la vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa, sto cazzo che ti chiedo scusa, sei un maleducato, Monello, Monello, sei un Monello, la vedi questa mano? La vedi questa mano? Sto cazzo che ti chiedo scusa.